Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah a thu ih pawlkom aw leh thei dingin remcannak tikcu ṭha kan ngah leh hi a sunglawi tuk ih, hi vek ih caan ṭha in petu kan Pathian a hmin thang sin seh. A hleice in thutak tlangau page ihsin kan lo hmuak ih, hi thu kan sim kan relmi khal in rak ngaisak ih, nan thinlung ih ummi khal cu in rak ruah ve ding khal in ka lo ngen in ka lo sawm hai duh. Asile tuih kan pawlkom awknak dingah Saam 128 sungta kha a si ding ih, Jehovah ṭihzahtu pa ih comi, Jehovah a ṭihzahtu pa in ziangmi ha a co, ziangmi ha a neih ti kha kan thlir in kan zoh tlang ding ih thlacamnak ka nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, na kamsuak thu hmangin kan pawlkom aw leh zik, kan bulpak nun ciar ah a thar in thu in sim in thazaang khal in pe leh hram aw tiah na zaangfahnak lo dil in Jesuh hmin in na kehram ah kan rak kun kan Pathian. Baibal ca kha ka vun siar ding ih hmunkhatte kha cucu siarnak caan kha ka nei phah phah leh ding. Saam 128, siarnak palinak, ngainik, Jehovah ṭihzahtu pa cu cuvekin thluasuah a si ding. Ngainik, Jehovah ṭihzahtu pa cu cuvekin thluasuah a si ding, tiah hitawk ah kan hmu ih, hitawk ah pa in ziang vekin thluasuah a dong ding a si lo len, Pathian a ṭihzah ih ruangah ziangmi ha a comi ti kha hinah kan hmu ih, cucu pa hmuahhmuah in hi kan theihmi Pathian thu hi kan nunnak ah cohlang uhsila, kanmai hrangah kan cohlang ding ih, cuih kan cohlanmi ih ruangah thluasuah hitawk Baibal ih a relmi hi in tiamtu Pathian a si ruangah in pe ding ti khal kha kan zum. Curuangah Pathian ṭihzah hi ziangtlukin a sunglawi, Pathian ṭihzah a lo hi ziangtlukin a ṭha lo. Cucu Baibal ah hmun tampi ah kan hmu ih, cuih Pathian kan ṭihzah ih a man, Pathian a ṭihzahtu pa le nu ih a ṭihzah man cu a ṭihzahtu lawng si loin nupi fate khal an rak co ruangah pa hmuahhmuah in Pathian kan ṭihzah pei. Ṭihzah ding, ṭihzah tlak, ṭihzah phu, cucu Pathian a si ruangah kan zaten kan ṭihzah ding khal ih hmaisa in ka run lo sawm duh ih, hitawkah Pathian a ṭihzahtu pa in ziangmi ha a co, ziangmi ha a ngah ti le a pakhatnak ah, cang khatnak ah cun ziang a ti ti len mi thluasuak a si a ti. Cucu cang khatnak kan zoh a si len mi thluasuak a si ti ih Baibal ih kan hmuhmi kha ziang a si? A lamzin pawl ih a fehtu, Jehovah a ṭihzahtu hmuahhmuah cu mi thluasuak an si. Hitawkah Pathian duhdan lamzin, Pathian ih in simmi lamzin, Pathian ih lungkimnak lamzin a thluntu pa le Pathian Jehovah a ṭihzahtu pa cu mi thluasuak a si tiah Baibal ah hin kan hmu. Hi mi thluasuak a titu hi Pathian a si. Cuih Pathian in mi thluasuak a timi cu zo vek saw tiah dang tampi rel ding um ding nain hitawk Baibal caah cun Pathian a ṭihzah ih a lamzin a thluntu kha mi thluasuak an si tiah kan hmu. Pa bik in Pathian na ṭihzah ih ka ṭihzah a si ahcun Pathian in ziang a lo ti, mi thluasuak tiah a lo ti. Kan Pathian bik in mi thluasuak in ti tluk ih thil sunglawi hi um lo. Milai in thluasuah, thluasuah, thluasuah a co, thluasuah, thluasuah ti in timi hi a sual tinak a si lo nain a thupi bik a si lo. A dik lo thei, a hmaan lo thei, Pathian in thluasuah a timi cu a dik a hmaanmi a si ruangah duh a ṭul. Hamṭam thu a si lo, duham thu a si lo. Kan Pathian bik in mi thluasuak a si in timi pa kan si ding hi a thupi tuk lawmmam. Kha curuangah hitawkah Baibal ah Saam nambat 103 siarnak 11 kan zoh a si le kan hmuhmi cu amah a ṭihzahtu pawl lamah a lainat duhdawtnak khal a nasa a si. Kan Pathian in ziang a ti, amah Pathian a ṭihzahtu pawl lamah a lainat duhdawtnak khal hi a nasa a si a ti. Cucu thluasuah a si. Pathian ih lainatnak, Pathian ih duhdawtnak nasa tak ih a cotu pa na si ka si ahcun mi thluasuak rori na si. Cu lawng a si lo, Salm nambat 119 siarnak 1 in 3 kan zoh a si le kan hmuhmi cu Jehovah dan ih a fehtu, cucu kha thluasuak an si, a lamzin pawl ah an feh. Jehovah dan ih a umtu pawl cu a ṭihzahtu cu mi thluasuak an si, a san cu a lamzin pawl ah an feh a si, tiah hitawk Salm sungah in kan hmu. Khale pa le nu, Pathian na ṭihzah lo in ka ṭihzah lo pang maw? Pathian dokal in na caan ka nun na hmang in ka hmang pang maw? Pathian ṭihzah ih a man cu Pathian in mi thluasuak a timi hi si. Cumi cun a huam kau zet, cumi cun a peh hla zet ti khal hi tuihsun ah a thar in kan theih rori a ṭul. Curuangah pa in Pathian na ṭihzah lo, ka ṭihzah lo a si len, na nupi na fate khal an tuar ding bakah Pathian ih thluasuah a timi cazin ah na tel lo, ka tel lo ding ih ṭihnungza a si. Riahsiatza khal a si. Curuangah Pathian ṭihzah ih a mai lamzin na thlun ih ka thlun a si ahcun Pathian ih lawm men lawng si loin, aw, mi thluasuak na si a timi cazin ah na tel ih ka tel tinak a si. Cucu duh bik ding a si. Kan hril kei uh pa hmuahhmuah in cucu duh thluh uh si. Cumi na duh ih ka duh ih Pathian in mi thluasuak a lo ti a si ahcun mi in an lo ti lo hmanah Pathian bik ih a lo ti ding kha a thupi kha. Curuangah hitawk Baibal ih kan hmuh vekin pa in Pathian a ṭihzah ih a man a comi cu Pathian in mi thluasuak a timi hi a comi man a si. Nu hmuahhmuah in, fate hmuahhmuah in an pasal, an pa Pathian in mi thluasuak a timi cu zoso lungawipi lo ke? Leidan ah pa kha mi in sunlawihnak capi an rak pek men hman kan lungawipi sisi, kan minung pian pekmi hman kan lungawipi kha. Pathian bikbik in pa bik cu mi thluasuak a ti a si ahcun cutluk ih thil sunglawi le cutluk ih thil ṭha hi a um lo tiah hitawk ah kan hmu in kan thei. Curuangah duh bik ding, hril bik ding a si tiin ka vun rel duh. A pahnihnak ahcun cang 2nak ah ṭuanmi ih rah, a ṭuanmi ih rah kha a ei ding, a co ding ti a si. Baibal ca ka vun siar ding. Na kut ṭuan bangnak rah na ei tikah na lung a awi ding ih cumi cu na hrangah a ṭha ding. Kha. Hitawk ah Pathian ṭihzahtu pa ih a comi cu a ṭuan bangmi rah kha amah in a ei, a umzia cu a co tinak si. Taksa dan ah hitin vun rel sehla, kan ṭuan, kan ṭuan, kan ṭuan ih kanmah in kan co lo ih kan ei lo a si ahcun, cumi cu a nuam lo ti men lawng si lo, thil poi zet khal a si, a ṭhat khal hi a ṭha lo. Khale, hinah cun pa in Pathian na ṭihzah ih ka ṭihzah a si ahcun, na ṭuan bangmi ih rah cu nangmah in na co ding, na ei ding a ti. Hihi thluasuah a si. Thluasuah a si. Ṭuan rero si co lo, hawl rero si hmu lo cu ziangtin thluasuah a si thei ke? Kha curuangah hitawk ah Pathian ṭihzahtu pa ih a comi cu a ṭuan bangmi rah man kha a co ding ti si. Semtirnak 39 cang 3nak kan zoh a si len, Joseph cu a kut ih a ṭuanmi ah Jehovah in hmui a hmuingilter tiah a pu ih ṭongmi si hi. Joseph cu a pu inn ah hnenah a um ih a pu in ziangtin a ti ti len, Joseph cu a ṭuanmi rah man kha Jehovah in a hmuhter ih a pe a si. Cucu a va thupi ve. Cucu kan hrangah a va ṭangkai lawmmam em. Cu lawng a si lo, Salm nambat 58, siarnak 11 kan zoh a si le kan hmuh lehmi cu, miding fel hrangah lawmman a um taktak a si. A va ṭha ve. Miding fel hrangah, Pathian a ṭihzahtu hrangah lawmman a um taktak titu hi kan Pathian a si. Pathian hnen ihsin lawmman na co ka co ding tinak a si cu Pathian ṭihzahtu pa cun innsang ah a hleice in pa bik si na nai Pathian kan ṭihzah lo ih kan duhduh ih kan nung ih kan duhduh kan tuah timi hi cu thil cang thei lo a si. Cun na fate fimthiamnak ah ca na zirter, an fim na duh, an thiam na duh, an pitlin na duh, na nupi kha cu vekin na duh a si ahcun, cui taksa dan ih na duhsakmi kha a kimter theitu cu nangmah na si lo ih, hitawkah na theih ding, ka theih dingmi cu Pathian na ṭihzah ih a man cu na nupi na fate parah a kimter thei ih na par khalah ka par khalah in kimter theitu cu Pathian a si. Curuangah amah hi na ṭihzah ih ka ṭihzah rori a ṭul. Kannih cu Pathian hnakin minung tla kan ṭihzah deuh ih Pathian thu hi Bible Pathian duhdan a si ti kan thei nain minung kan ṭihzah ih ruangah a cui Pathian thu cu kan pial san ih tihin hmun dang deuh ah kan feh ṭheu hi riahsiat za khal a si. Pathian ih lomco lonak a si. Cun Thufim bung 10 cang 22nak ah Jehovah ih a thluasuah in mi a lianter ih cumi ah riahsiatnak a bet lo. Jehovah ih thluasuahmi cun mi a lianter ih cumi ah cun riahsiatnak a bet lo. A va ṭha em! Sung le nu, curuangah na ṭuanmi ih rahman na co ih Jehovah ih thluasuah a lo pekmi na co ka co a si ahcun lo nuamtertu ding a si, lo phurritter si lo, thinbangter si loin Pathian ih lo pekmi thluasuah cu a lo nuamtertu, i nuamtertu a si. Pathian ṭihzahtu ih pawl hnenah Pathian in cuvek cu a pe ti kan thei. Cui sin Isaiah bung 3 cang 10nak ah miding fel pawl hnenah nan lam a tluang ding ti uh, ziangahtile an thil ti rah pawl an ei ding a ti. Jehovah a ṭihzahtu ih pawl hnenah nan lam a tluang ding ti uh, ziangahtile an ṭuanmi ih rah an ei ding. A ziang a si khalen, Pathian na ṭihzah ih ka ṭihzah ih a man cu na ṭuan bangmi rah cu nangmah in na co ding. Nangmah le keimah in kan co ding a si. Ṭuanmi man co lo timi cu zo cio khal in taksa dan khalah poi kan timi le kan lungawi thei lonak si. Nain na ṭuanmi le ka ṭuanmi ih a rah a man na co a si ahcun maw, na phur, ka phur, a tam a mal maw, ret hrih aw. Na ngah a si le na lungawi, ka lungawi. Na ngah lo cun na lungawi dah lo ding. Tahṭhimnak ah company pakhat ah hna na ṭuan. Na ṭuanmi thla khat maw, thla hnih man maw, an lo pek lo a si ahcun na tlansan ding maw? Lo le khawn duhphornak na tuah ding maw? A si lo le khawn ziangtin na um ding? Cumi cu na ruat nasa ding, na lungawi lo ding kha. Cuvek ho khaw Pathian fale nu, Pathian na ṭihzah ih a man cu na ṭuanmi bangman kha na co ding, nangman na nei ding. Na ṭihzah lo a si len maw, na nei lo ding tinak tluk a si cu. Ruangah innsang ah pa hin Pathian kan ṭihzah hi ziang tluk lawmmam in a thupi ti kha kan zir thei. A pathumnak ah cang 3nak kha kan vun siar lala hrih ding ih, na nupi cu na innsung rilthuk bik ah a rah zetmi sabit hri vek a si ding. Na fate pawl cu na cabuai kimvel hmuahhmuah ah olive kung vek an si ding. Pathian a ṭihzahtu pa ih a comi cu nupi le fate hmantlak a si lo le khawn mi nuamtertu le hmaihngaltertu ah an cang tinak si. Cucu Pathian ṭihzahtu pa ih a comi si cu a va ṭha ve, a va duh um lawmmam ve. Pathian na ṭihzah lo a si le maw, na fate khal kha a zuva, na nupi khal cuvek an cang thei. Asinain na ṭihzah ih a man cu na fate ah a lang ding ih na nupi ah a lang ding tinak a si cu hitawk Baibal ca ih kan hmuh vek khan. A si ahcun innsungsang nuam timi hi pa ih nun ah ziang maw dah a rak ṭhum aw ti hitawk ah kan zir thei. Kan innsungsang a nom ih nupi, fate, pa nuam tak ih kan um tlang hliarhlo theinak dingah pa ih parah ziang maw zat a ṭhum aw ti hi kan zir thei. Curuangah pa hmuahhmuah ngai uh law, Pathian ṭihzah uhsi. Kan innsungsang ih nuam seh. Kan ṭuan bangman khal ngah kung. Pathian in mi thluasuak a timi cazin ah hin tel ve uh si. A camsiatmi cazin ih tel cu duh um lo pi. Kan ṭuan bangmi man ngah lo cu a ṭihnung tuk, a ṭha lo. Kan innsungsang hi nuam seh, hlim tlang kung. Cumi ding ah cun pai parah ziangmaw a ṭhum aw si. Pa, na zu in, na biar in, na khawm paih lo, na zangzel, na Pathian thu duh lo kha bansan awla Pathian ṭihzah aw. Cumi ih a man na hmuh tikah na lungawi hmanh ah na ṭap lam ding si maw tiah. Tu cu nan innsang a nom lo kha nangmai ruangah tampi a ṭhum aw khawh. Nangmai ruangah thil tampi a um ho khawh. Ziangah so nan sinpi lo, nan innsungsang ah, nan fale, nan nupi, nan karlak ah pa nangmai parah ziangmaw zat a ṭhum aw ti kha mang aw. Na nunah, ka nunah rem a ṭulmi cu na rem tengteng rori a ṭha. Semtirnak 49, a fate 22nak ah Joseph cu a rah zetmi hngeṭek a si. Tihna kiang ih rah zet hngeṭek a si, tiah Baibal ah hin a um. Joseph cu a rah duh zetmi hngeṭek a si, a ti. Joseph cun ziang rah so a rah? Lawh ding ih rah ti taksa dan ih thingkung rah vek cu a si lo ve. Joseph in Pathian a ṭihzah ih a man cu kiang le kap ah mi hmuh dingah innsang ah a si lo le khawn mi tampi hmuh le theih dingin a lang tinak a si. Cumi cu a va thupi lawmmam ve. Saam 52, siarnak 8nak ah Pathian inn sung ih olive thing hringno vek ka si, tiah Saam sungah kan hmu. Pathian inn sung ih olive kung hringno te vek ka si. Cuvek cu na fapa, na fanu an si ding a thupi ih, na nupi cu a rah duh zetmi grape a sinak dingah cun pa in Pathian na ṭih ih ka ṭih a ṭul. Thufim bung 31, cang 10nak ah nupi ṭha ṭhum cu lungmankhung tluk, lungmankhung tlunah lungmankhung lan a si, tiah hitawkah kan hmuh kha. A si ahcun pa hmuahhmuah in Pathian kan ṭihzah ih a man, kan nupi pawl cu a rah duh zetmi kha grape hri vek an si ding ih, kan te kan fa cu cabuai kimvel innsungsang ah olive kung note vek an si ding. Hmuh a va nuam ding ve. Ziangah so kan fapa, kan fanu zu tam a, khawm paih lo, zu va, nungcang kha ṭha lo tampi an suah hi. A tlangpi thun 100 ah 100 a hman thluh lo ding nain pa pawl in Pathian kan ṭihzah lo ih a man a si kha khal kha. Ṭihzah uh si law, ṭihzah uh si law, kan nupi khal in thluasuah dong hai seh, kan fale khal in thluasuah dong hai seh. An donmi ih thluasuah Pathian duhdan vek an nunmi a rah cu pa ih hmuh thotho. Cumi innsungsang nuam tak kan um theinak dingah cun pa in Pathian kan ṭihzah a ṭul. Nu tam tak hi cu maw, pa in Pathian an ṭihzah lo ruangah nupi nu tam tak tla hi cu maw, grape rah duhmi vek si lo in thaihliak hling vek tla an si. Tuk sum zan kiang kha naih ngam awk lawn. Nu tampi cu pa in Pathian ṭihzah lo ruangah maw, saisiak hling vek tla an si. Kang ṭhiak vek tla an si, mi hen hmang an si. Ṭih a nung tuk. Cun pa in Pathian a ṭihzah lo ih a man cu fate pawl cu cabuai kimvel ih olive kung note vek si lo in maw, innsungsang ah cong or rul vek tla an si. Innsungsang ah hin maw kha siatnak thlentu tla an si. Ṭihnungza a si. Cuvek lakin na nupi a him ih, cuvek le kan fate an him ih, innsungsang le kanmah zar ih an nun a rem awk theinak dingah pa pawl in Pathian kan ṭihzah rori hi ṭul. A si ahcun pa le nu, hi thu kan theih vekin Pathian ṭihzah hi zo cio khal in hril uh si. Hril uh si. Kan innsungsang a nom ding hi a thupi bik ko lo sawm leilung ah cun. Innsungsang a nom lo cun zianghman a nuam lo ho khaw. A cang thei lo. A cang thei lo. Mi pakhat in a ṭongmi cu Mi lakah thu ka va sim ih ka va rel rero nain ka fate zu a rak rit ringring tikah cumi cun ka thin hi i nuamter thei dah lo ve, tiah a ṭong. A hmaan tengteng ding cumi cu. Cuvek um lo ih kan umnak dingah Pathian hi ṭihzah uhsi law, cucu kan innsungsang a nomnak ding khal a si. Cang 5nak ah khan ziang kan hmu lala ti len, hitawkah cun Baibal kha ka run siar hrih ding ih cang 5nak ah, Jehovah in Zion ihsin thluasuah lo pe sehla, na dam sung hmuahhmuah Jerusalem hnianghnarnak hmu law, cang 6nak ah a si, na fate pawl ih fate sin pawl hmu law, Israel parah hnangam daihnak um seh. Innsang ah pa in Pathian a ṭihzah man cu mi ih thluasuah pek kha, thluasuah dong law, cuvekin thluasuah dong aw law e, tiah mi ih thluasuah pek co hlawh kha pa in Pathian ṭihzah ih a man si. Pathian na ṭihzah lo ahcun maw mi in, "Pathian in thlaw lo suah seh law," ti hi na hna khalah lut dah vek hlah kei khaw. A thupi zet himi hi. Hitawk Baibal ah khan mi ih thluasuah pek a si hihi. Thluasuah cu mi in kan nei tinak a si lo. Kha nang in Pathian in lo thluasuah seh law, na fate ih fate sin hmutu si law. Cuti si lo, thi cawp aw. Na neihmi hmuahhmuah hlo thluh seh ti vek cu ṭhat ual lo. Kha mi ih lomconak a si ti kha hinah hin kan zir thei. Curuangah Saam nambat 20 siarnak 2nak ah anih in hmun thianghlim ihsin bomnak lo pe hram seh, Zion ihsin na tha lo cakter hram seh. Hi vek tla hi na dong dah maw? Ka dong dah maw? Na hna ah teh lut dah maw? Nan innsungsang ih Pathian in lo thluasuah deuh deuh seh. Asilole khawn nang cu cutiin um law, thluasuah dong law tiah mi in teh an ṭongmi na hna teh a lut dah maw? A lut dah lo sile na check awk a ṭul ho khaw. Ka check awk a ṭul. Semtirnak 24 cang 60nak ah Rebekah cu a ṭapa le in mi thawng tampi ih nu si dingin an thlah. Rebekah cu a ṭapa le pawl in mi thawng tampi nu si dingin an thlah ti kha tawk ah hin kan hmuh kha. A si ahcun sung len uh. Pathian pa in na ṭihzah ih ka ṭihzah ih a man cu veng le hnen mi tampi in thluasuah dong aw law, thluasuah dong aw law an timi cu na dam sung hmuahhmuah ah kha, hitawk ah na dam sung hmuahhmuah ah Jerusalem hnianghnarnak hmu law. Umzia cu na dam sung hmuahhmuah hin nun nuam in um aw law, thin nuam in um aw law, cuvek ih thluasuah mi ih pek hi lu hmuhzi men si lo, a mawinak men si lo, hitin thluasuah pe keng khawlah anih in tamtak i pe bet seh ti vek lam si lo. Dik le amai nuncan le amai umdan ruang mi ih lungawi tak ih thluasuah an pekmi timi cu a sunglawi tukmi si. Cuvek cu na dong dah ngelcel maw, ka dong dah ngelcel maw? Napi in ruat aw law. Cang 6nak ah na fate pawl ih fate sin pawl hmu aw law, na sansau seh tinak si. Sansau hi thluasuah a si. Kha cumi cu Pathian ṭihzahtu pa in a co ih na fate pawl ih fate sin hmutu si law. Cuvek ih thluasuah mi in pekmi si lo ih a va nung rei em hi pa teh. Atu tiangtiang hi pa ih kiang ih um cu a ka paih lo. An veng hnen si kha ka duh lo. Khi pa nan pawl ih um cun ka ra lut zik lo. Khi pa kan pawl ih um cun ka tlan ke. Cuvek cu riahsiat za a si. Riahsiat za a si. Cun nu tampi in nan nu ih hnenah na pasal khi na va ngaidam cawk em khi vek tete an timi si tla hi riahsiat za a si. Sung len uh, mi ih lom le mi ih fak hi kan hawl zok rero ding cu si lo nain Pathian kan ṭihzah ih ruangih mi in lom le in fak hi cu a sunglawi tukmi si. Duh cio ding a si hihi. Le curuangah Semtirnak 48 a fate 11nak ah Jakob in Joseph hnenah, "Na hmuh ding ka rak bei, nangmah lo hmuh ding ka rak beisei ban lo. Asinain ngai hnik, na cithlah tiangin Pathian in i hmuhter hi teh," tiah a ti. Jakob in Joseph kha hmun dang ih zuar a si tikah, "Lo hmuh ding hi ka beisei ban lo, asinain maw na cithlah tiang Pathian in i hmuhter hi teh." Aw, Pathian fa len uh, Pathian ih mi len uh, silole zumtu len uh. Pathian na ṭihzah ih man ih na san a sau cun maw, na hmuhmi hi a lo lungawitertu an si ding ho khaw. Kan hmuhmi tamtak hi in tiriahsiatu an si ṭheu hi Pathian kan ṭihzah lo ruangah tla tampi a tel. Kha na hmuhmi, na tonmi hi lo nuamtertu, lo lungawitertu a sinak dingah Pathian na ṭihzah ka ṭihzah a ṭul. Khale kan thukharnak ah pa hmuahhmuah in Pathian hi ṭihzah uhsi. Cumi ih a man kan comi cu thuh theih rual loin kan nupi kan fate kan innsang khalah a lang ding ih innsungsang nuam, mi dawtmi, mi ih lommi, mi ih thluasuah pekmi innsungsang kan si theinak dingah Pa in Pathian kan zaten kan ṭihzah cio ding hi a thar in ka lo sawm duh. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.